Oh my God. Oh lala. Pagpatuloy. Oh. Oops. Sige lang. Abandi lang. This is our time. In your time. Oop. Sige. Okay. Oh lala. Sige lang mga idol. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. At kailangan maalon. Maalon. Bilis ah. Raptor na raptor. Alright. Approaching Quezon Avenue flyover. Antabay lang ako rito. Okay. Hindi na antabay to. Kailangan ko na mauna. Oop. Sige. Okay. Grabe na yan. Aha. Pangit oh. Ito pa. Ang papangit eh. Aha. Tuloy-tuloy lang mga idol. Dito na tayo sa Soler. Soler ng Quezon City. Okay. Oop. Yeah. Oop.